Habedere, ji bin dahoam un ji werd heit fa mein Mam kochen, die hat heit Geburtstag. Genau. Un mir werden do e bissel Antipasti machen, grillen un am besten plätschern, weil des kemmt alle am besten. Genau. Schaut, do hab ich meine Kartoffeln. Die tu ich immer in Wasser einlegen, damit die Stärke e bissel rausgeht, damit die schneller gar werden. Dann hab ich do grünen Spargel. Dann hab ich do die Champions. Schreibt's mal in die Kommentare, wer von euch auch Champion is. Ich nicht. Dann do e Aubergine un Zucchini. Des werd ich jetzt dann anbraten, aber des zeig ich euch eh alles. Do legen mir. Antipasti, Alter. Oh. Schaut, die Schwammerl, die sind drin mit unserem Pilzgewürz, Öl und Salz und Pfeffer. Pfeffer tu ich immer erst am Schluss dazu, genau. Dieser Fly. Papa, des machst du super. Ich bin nämlich nicht der Grillmeister, des ist der Papa.